Assalamualaikum buat teman-teman semua. Di sini saya ingin berbagi ilmu mengenai mobil Innova yang sering kurang dingin AC di bagian belakang. Jadi ini saya sering membersihkan sendiri. Alat AC, semua perlengkapan AC ada di sebelah kanan di jok belakang. Nah ini nih tempatnya di sini. Jadi ayo kita bersihkan dulu. Dan jangan lupa like, subscribe, and comment. Kita buka dulu ya teman-teman. Nah ini setelah kita bongkar seperti ini nih teman-teman. Di bagian belakang sebelah kanan di jok belakang itu semua alat AC, blower, terus kipas ada di sini semua, serta perlengkapan seperti koil-koil ini ya. Nah ini nanti kita copot semua dan juga kita bersihkan. Nah ikuti terus. Nah ini teman-teman, ketika sudah terbongkar semua, sudah semuanya dibuka seperti ini dalemannya. Nah ini kita lihat. Ini bagian apa namanya, kisi-kisi di AC nya liatin, lumpur semua lur, lumpur semua teman-teman. Tuh ini nah, lumpur semua. Ini yang harus kita bersihkan. Cara membersihkannya nggak perlu kita buka. Jadi nanti akan kita pakai steam kecil, kita semprot. Nah lalu kita cukup hati-hatilah pokoknya. Ini bagian kipas blowernya, kipasnya sampai kotor sekali. Nah ini nanti kita bersihkan. Nah tuh, nanti kan kita bersihkan semuanya. Nah, sebelum kita bersihkan, elektrik yang ada di bagian AC ini harus kita bungkus dulu pakai plastik. Kita amankan supaya tidak terkena air. Apalagi ini alat yang paling penting, ini mungkin indikator atau alat untuk AC nya ya. Jadi ini akan kita balut pakai plastik yang rapat biar nggak masuk airnya, dan kita nanti bisa nyalakan dengan baik. Nah ini nanti kita bersihkan. Ini box penghantar angin yang masuk ke atas ke plafon. Nah ini plafonnya juga udah minta dibersihkan ini. Maklum mobilnya di areal Indo Lampung, jadi ya beginilah, harus kita rajin. Tapi kalau untuk AC bagian belakang kurang dingin atau nggak ada anginnya, nah itu nggak perlu kita cek dulu ke bengkel. Kita cukup buka di belakang, bersihkan, tapi harus hati-hati. Nah itu dulu, nanti kita lanjut. Ini kita mau bersihkan dulu, karena ya kita persiapkan dulu alat untuk membersihkan. Nah jadi gini, ini kita bersihkan dulu pelan-pelan. Kita bersihkan pakai steam yang kecil lah. Nah ini tadi kita udah tutup plastik supaya tidak terkena air. Jadi sebenarnya semua teman-teman bisa melakukan sendiri di rumah tanpa harus ke bengkel. Kalau cuma AC bagian belakang agak mampet ya, ini yang bikin nggak dingin ya, ini mampetan dari kotor-kotoran seperti debu-debu ini kan. Jadi dia terkena air, lengket terkena air itu kan kalau dicampur sama debu ya mungkin lengket. Jadi ini seperti ini. Kita bersihkan dulu. Nah ini teman-teman, jika kita udah bersihkan, lihat udah bersih ya. Nah, ini tinggal kita pemasangan. Ini tadi yang kita lindungi pakai plastik sudah kering, maksudnya nggak terganggu air, alhamdulillah. Nah jadi ini semua udah kita bersihkan.
box pelindungnya udah kita bersihkan, kipas sudah bersih. Nah, tinggal kita sudah mulai selesai dalam pemasangan, tinggal kita membersihkan mana yang kurang bersih. Setelah ini nanti ya kita nggak usah buru-buru kita pasang boxnya di pelindung ini, nggak usah. Kita tes dulu, hidupkan mesin, nyalakan AC, kira-kira memang benar-benar sesuai harapan, sudah dingin, baru kita tutup boxnya. Nah, itu aja dulu. Nah, ini teman-teman udah posisi terpasang semua. Tinggal kita mau mencoba, kita hidupkan dulu mesin. Karena apa? Karena sebelum kita pasang tutupnya, kita hidupin dulu, kita tes dulu supaya ketika ada hal-hal yang ketinggalan atau kurang apa, kan kita masih dalam posisi terbuka. Jadi oke, kita hidupkan dulu. Nah, itu mesin udah dihidupkan, kita hidupin AC. Kasih 2 mas. Nah, pendinginnya diputar. Nah ini ya, pol. Nah, kebanyakan yang sebelah sini digedein. Nah itu, nah, terus push sampai terus pol terus. Nah ini, nah ini sudah mulai agak dingin. Nah itu dulu, jadi angin udah kencang, udah mulai dingin. Jadi cukup segitu saja pengalaman dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.